الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم, хирияб санияб жамагӀат, киналниги лъимал, тӀадегӀанал гьалбал, чаби. Аллагьас данделъи цебехъ абухъе баракат бугелъ гьабиги Аллагьас. Цинги гьаз абухъе, гьал гӀалимзабаз гӀезегӀан жо бицана, цинги гӀемераб бициналъ жо букӀунар, къабул гьабичиясе дагьалъги гӀей гьабула. ГӀемераб бицана мехалъ цояб кӀочонезе бегьула. Гьанже раб кӀал кквеялъул гьаб захӀматаб жо кколин, кӀал кквей нилъее Аллагьас пайда бугеб жо тӀад лъун гьечӀо, нилъее хайирияб гурин тӀад жо лъун гьечӀо Аллагьас. Гьеб кӀал кквейги нилъее кутакалда пайда бугеб жо буго гьеб. Гьале гьанже цо чагӀи раккун вуго голодовкаялъ гӀемер унтиялъ сах гьавулей. ХӀасан ХӀимица бицунев гьес, ХӀасан ХӀими нужер халаха, гӀасасаго мадрасалъул. Гьагъас гьаб голодовка гьабун, беразул канлъи цӀикӀкӀун бачӀанила, чанго-чанго гӀунтӀи лъугӀан, лъугӀан тӀаса анилин абулев гьас голодовкаялъ. Гьеб бихьулеб жо ракъиялъул бугунеб чинас хайирха. КӀал кквей тӀад гьабун буго, сахав чияс, унтарав чиясда гьабун гьечӀо гъоб. Гьаниб цебеги бицана, лъие рес бугеб гъоб биччазе, унтарав чияс, цинги гъодинаб бегьулареб бугев чияс, кӀал кквезе хӀарамабцин буго гъодинав чияс. Черхалъе зарал кколеб бугонани. Сахав чияс тӀадаб буго кӀал кквезе. Гьеб сахав чияс кӀал кквечӀо, нужеца цинги гьелъул цӀикӀкӀун кӀварги гьабе, лъимал, гьаб гьаниб бицаралъун вагӀза, цинги чорхолъиги биччае, пикруги гьабе, нилъ пикру гьабуларого руго нилъ. Дуниялалъул боцӀи минаби разе, къургӀав гьавизе кутал хӀалтӀулев пикру. Гьабго кигӀан магӀалъ букӀунин лъалареб жоха. Нилъеда бихьана гьадав 11-ялдаги жи кӀалъалев кӀалъа гъосда гӀелев досул хъизаналъ, 11-ялдаги. 25-ялда цинги гьагъад къокъа заман жаниб цинги гьагъаб иш ккун буго чияс. Гьадин бокьараб нилъее ккезе ресги буго бокьараб мехалъ. Гьелъ нилъ хӀадур рукӀине кколел руго гъолъие. Гъоб, гьаниб чан къоялъ букӀин лъалареб мина балаго гьабулебщинаб захӀматги къварги, гьаба гӀумру киданиги ахир гьечӀеб букӀине ругеб мина, гъоба кигӀан лъикӀха букӀине бокьилан нилъее гъоб. Гьелъие хӀалтӀи ккола нилъ. Гьелъие хӀалтӀи тавфикъ кьеги киназул диеги нужееги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.